حضرت النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم واصحاب الكرام شيخ لله لهم الفاتحه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وأن تلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه خلقه بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه خلقه بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف من لم يزل الطف بنا فيما نزل انك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيف من لم يزل والطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل والطف بنا والمسلمين يا لطيف من لم يزل والطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل والطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه
وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. أستغفر الله، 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 تائبون إلى الله، تائبون إلى الله، تائبون إلى الله. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة يا كريم. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة يا كريم. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة يا كريم. أقر لك ربنا وإليك المصير، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من حصنهم ويرزقنا محبتهم، ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير ولطف وعافية. بسر الفاتحة. الفاتحة إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى، وإلى روح سيدنا الأستاذ العظم الفقيه مقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وبركاتنا صاحب الراتب كتب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس، وإلى روح شيخ علي بن عبد الله فارس، وإلى روح الحبيب عبد الرحمن بن عقيل العطاس، وإلى روح الحبيب حسين بن عمر العطاس وإخوانه، ثم إلى أرواح الحبيب عقيل وعبد الله وصالح بن عبد الرحمن العطاس، وإلى روح الحبيب علي بن حسن العطاس، وإلى روح الحبيب أحمد بن حسن العطاس، وإلى روحي الحبيب محمد بن سالم بن أحمد بن حسن العطاس وأصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، وإلى أرواح والدينا ومشايخنا وذوي الحقوق عليهم أجمعين، ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة.
الفاتحة بالقبول وتمام كل سوء ومأمول وصلاح شأن الظهر الباطن في الدين والدنيا والآخرة دافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولوالدينا أولادنا وأحبابنا ومشيخنا في الدين مع اللطف والعافية وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفو والغنى وتعالى دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيدي ولدي عدنان وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. Sama-sama kita angkat tangan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda. Walakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Wa salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. وصلي وسلم على سيدنا محمد في الملائكة على إلى يوم الدين وصلي وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعياذك من كل شيطان مريض وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'alim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hathu ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wa du'a ila al-huda wa dalalat ala al-khair ibtigha'i wajhillah wa qurbihi wa thawabih. Allahumma rzuqna ya rabbi fahma al-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahirrabbilalamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa wala wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sebelum kita mulakan pengajian tafsir kita ini, mari sama-sama kita membaca surah Fatihah kerana ada dua orang yang meninggal. Satu adalah kawan saya sendiri yang dulu belajar di Rubat Tarikh di Hadramaut, iaitu Habib Hashim bin Abdullah Segaf. Saya dapat berita pada hari Jumaat dia meninggal. Begitu selesai acara haul memperingati wafat guru Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatri, beliau setelah menyampaikan ceramah, setelah itu minta ke hantar ke rumah, ke hospital, dan setelah itu beliau meninggal. Dan yang kedua adalah wafatnya
salah satu daripada keluarga guru besar kita Habib Umar bin Hafiz sendiri, iaitu makcik kepada Habib Umar, iaitu Hubaba Mashhurah binti Muhammad bin Salim bin Hafiz, ya, yang berada di Jawa Timur, Indonesia, di satu kawasan yang namanya Bondowoso, kawasan gunung pada tempat sekalian. Ya. Habib Salim bin Hafiz ini datuknya Habib Umar, apa, ada keluarga di Indonesia, ya. Jadi makcik Habib Umar yang meninggal, ya, Ubaba Mashhurah binti Muhammad bin Salim bin Hafiz. Ya, maka sama-sama Ubaba Mashhurah bin Salim bin Hafiz, ya. Maka sama-sama kita baca Fatihah, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menempatkan Habib Hashim bin Abdullah Segaf dan juga Ubaba Mashhurah bin Salim bin Hafiz di dalam syurga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala terangkan kuburan mereka, cahayakan kuburan mereka, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan barakahnya insya-Allah. Wa ala hadhihi niyyah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن شاء الله kita akan sambung pengajian tafsir kita di dalam kitab Pelita Al-Quran yang dikarang oleh Hadratul Marhum Al-Arif Billah Al-Habib Abdullah bin Ahmad Al-Jufri radhiyallahu anhu. Saya tempoh hari hari Sabtu semalam pagi saya berada di rumah almarhum Habib Abbas bin Muhammad Al-Sekaf kerana ada pengajian di sana sebulan sekali, ya, ada pengajian. Asal usul rumah Allahyarham Habib Abbas ini setiap hujung minggu ada pengajian. Kalau hari Sabtu dulu mula dengan pengajian kitab, setelah itu nanti akan membaca Maulid Sintud Durar susunan iaitu Al-Qutub Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi. Kalau hari Ahad hanya pengajian kitab sahaja. Maka semenjak Habib Abbas meninggal, maka pengajiannya itu diambil alih oleh puteranya, anaknya, iaitu Habib Abdullah. Ya, Habib Abdullah. Jadi saya diamanahkan untuk sama-sama hadir dalam majlis tersebut, dan Habib Abdullah meminta saya membaca kitab Riyadhus Salihin, dan di samping itu didatangkan seorang Habib juga kawan saya, iaitu Habib Nabil Asegar, dari asalnya dari Solo tapi sekarang menetap di Jakarta. Jadi beliau membaca kitab Bidayatul Hidayah. Maka bila selesai daripada pengajian tersebut, anaknya Habib Abbas, Habib Abdullah, menunjukkan kepada saya satu kitab. Nama kitabnya Fathul Ilah. Fathul Ilah. Maka saya bilang, Habib, ini karangannya ayahnya Habib Ali Al-Habshi, Habib Muhammad bin Hussein. Ya, dan Habib Ali Al-Habshi ini ayahnya merupakan mufti kota Mekah dulu, ya. Tahu-tahu Habib Abdullah keluarkan lagi satu kitab, pun kitab Fathul Ilah terjemahan. Maka saya buka terjemahan tersebut, terkejut saya, ya, sebab saya tak pernah jumpa, pertama kali jumpa. Dicetak di Singapura, ya. Siapa penterjemah dia? Almarhum Habib Abdullah bin Ahmad Al-Jufri, ya, yang mengarang kitab tafsir ini. Beliau terjemahkan kitabnya Habib Muhammad, ya, Al-Habashi, ayahnya Habib Ali, ya. Dengan bila saya buka kitab tersebut dengan bahasa Arab dan terjemahannya, saya baca kedua tu, terperinci setiap perkataan diterjemahkan oleh Habib Abdullah, dan Masya Allah keterangannya Subhanallah, ya. Keterangannya Subhanallah, ya, Subhanallah. Maka baru saya tahu, rupanya selain daripada kitab tafsir Habib Abdullah almarhum juga dulu ada menterjemahkan kitab fikih, iaitu kitab susunan almarhum Habib Muhammad Al-Habshi, ayahnya
Habib Ali. Subhanallah. Berarti Ustaz Abdullah ini, ya marhum Habib Abdullah, bukan hanya alim dari segi ilmu tafsir, juga seorang faqih. Ya. Seorang faqih, seorang yang alim. Subhanallah. Ya. Dan katanya Habib Abdullah, almarhum Ustaz Abdullah juga, Ustaz Hasan, dulu pernah mengajar hadis. Ya. Dia suka mengajar kitab. Salah satu kitab kegemarannya, dia mengajar kitab Bahrul Madhi. Ya. Ini kitab orang lama para jemaah sekalian, ya. Beliau kalau mengajar kitab ini, tak kurang di antara, kalau dia mengajar di masjid-masjid, tak kurang di antara 200 hingga 300 orang yang datang, ya, yang nak ikut pengajiannya. Subhanallah, ya. La ilaha illallah. Maka Habib Abdullah jelaskan kepada saya, Ustaz Hasan, kalau boleh awak bantu bukalah, ya, majlis dengan baca kitab susunan Ustaz Abdullah. Jadi mungkin antum pegang bahasa Arab, anak-anak murid antum pegang yang bahasa Melayu, siapa yang boleh dalam bahasa Arab, biar pegang bahasa Arab. Jadi insya-Allah kita sama-samalah hidupkan kembali majlis-majlis apa ulama-ulama kita dulu. Insya-Allah nanti saya tengok, ya. Mungkin kita dapat buka kitab tersebut, bagus, ya. Mungkin hari apa kita nak buka? Hari Khamis kita ada majlis, hari Ahad kita ada tafsir. Ya, mungkin tengoklah macam mana, kalau kita boleh buka hari Ahad, kita buka hari Ahad. Sikit kita baca tafsir, sikit kita baca kitab. Ya, kitabnya tipis saja. Tapi ayahnya Habib Ali Al-Habsyi ini seorang yang orang alim besar, masya-Allah, ya. Orang alim besar, sangat-sangat alim, masya-Allah. Sangat-sangat alim, subhanallah. Ya. Sangat-sangat alim. Sampai ayahnya Habib Ali Al-Habsyi itu begitu alim, wali besar. Anaknya pun wali besar. Anaknya pun wali besar, sampai anaknya karang maulud. Karang kitab maulud. Ini bukan sembarang orang boleh karang kitab maulud, ya. Setelah Habib Ali Al-Habsyi karang kitab maulud, tak ada lagi ulama yang karang maulud, tak ada. Setelah 100 tahun baru ada apa? Karangan maulud yang baru. Apa dia? Tulisan karangannya, tulisannya, susunannya guru besar kita Habib Umar bin Hafidz, iaitu Maulid Al-Diyaul Lami. Di samping itu juga Habib Umar ada lagi satu kitab maulud, nama dia Syarabat Tuhun, ya. Kita jarang di Singapura, belum pernah baca maulud dia, ulama pendek, kan. Ini lagi pendek lagi, ya. Nanti insyaAllah lah, satu hari nanti insyaAllah kita boleh baca sama-sama nanti, insyaAllah. Baik, kita sambung pengajian tafsir pada ayat yang ke-161 dalam surah Al-Baqarah, insyaAllah. Ayat yang ke-161 dan 162. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar ulaika 'alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu 'anhumul 'adzabu wa la hum yunzarun. Innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang yang kafir, ya, orang-orang yang kufur, ya, wa matu, dan mereka semua mati, ya, kuffarun, wa matu wa hum kuffarun, dan sesungguhnya mereka itu mati dalam keadaan apa? Mati dalam keadaan kafir. Ulaika alaihim, maka mereka mendapatkan laknatullah, iaitu mendapatkan laknatnya Allah. Bukan hanya laknatnya Allah, wal malaikat, dan juga laknatnya malaikat, dan bukan hanya laknat Allah dan malaikat, wan nasi ajma'in, dan mendapatkan laknat manusia sekaliannya. Khalidina fiha la yukhaffafu anhumul azab wa lahum yunzarun, dan mereka itu sudah mati dalam keadaan kafir dan mendapatkan laknatnya Allah dan malaikat dan semua manusia. Mana ditempatkan mereka itu? Kekal khalidina fiha, mereka itu kekal di dalamnya. Di dalamnya itu apa? Khalidina fiha. Khalidina fiha di sini, ya, iaitu mereka kekal di dalam an-nar al-madlul biha alaiha, ya. Kekal di dalam bagaimana?
kekal di dalam api nerakanya Allah Subhanahu wa taala itu. La yukhaffafu anhumul azab. Yang mana Allah Subhanahu wa taala tidak meringankan azab mereka. Mereka tak akan mendapatkan keringanan azab di dalam api neraka. Walahum yunzurun. Dan mereka tidak akan diberikan tangguh. No waiting list. You die kafir, you dapat laknat Allah, malaikat, manusia, you itu jam juga you masuk neraka, dan you masuk neraka kekal, dan you takkan dapat lagi keringanan, dan tak ada lambat-lambat lagi siksa Allah Ta'ala. On the spot, you die on the spot, masuk, biasa dah selesai. Ya? Ha. Ini ayat ini adalah sambungan daripada ayat sebelumnya. Illal ladzina tabu wa aslahu wa bay wabayyanu faulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Ini adalah penjelasan daripada ayat sebelumnya yang memperjelaskan tentang orang-orang yang mereka bertaubat, ya, mereka tidak mau mengulangi lagi, ya, dan Allah menerima taubatnya mereka. Tapi sekiranya mereka tak taubat, berarti mereka adalah orang-orang yang kufur, maka keadaan mereka seperti ini. Ya. Jadi apa yang dijelaskan setelah Allah Subhanahu wa taala menerangkan bahawa mereka yang menyembunyikan kebenaran, itu dia. Ayat yang sebelumnya, mereka menyembunyikan kebenaran. Innal ladzina yaktubuna ma anzalnahu minal bayyinati wa huda min ba'di ma bayyanahu linnas. Itu dia. Fil kitab. Itu dia. Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa yang telah kami turunkan dari keterangan-keterangan dan petunjuk setelah kami menerangkannya kepada manusia di dalam Al-Kitab, ya, di dalam keterangannya Allah Subhanahu wa taala yang dijelaskan maksud Al-Kitab di situ, ada juga ulama jelaskan Taurat, ya. Soalalah kalau tidak keliru. Naam. Ya. Min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, yakni ayat at-Taurat. Di dalam kitab-kitab Taurat memperjelaskan tentang apa? Tentang agamanya Allah Subhanahu wa taala, tapi mereka yang sembunyikan. Ya. Mereka yang sembunyikan. Contoh juga ada di dalam kitab Maulud, ya, yang disusun oleh siapa? Yang disusun oleh Imam Abdul Rahman Ad-Dibai rahimallahu taala, ada memperjelaskan itu. Ya. Di dalam kitab Maulud Imam Abdul Rahman Ad-Dibai. Hadith Tsani, na'am. Ya, diperjelaskan Al-Hadith Tsani. Hadith yang kedua, An Atha' ibn Yasar, daripada Imam Atha' ibn Yasar, An Ka'b al-Ahbar, daripada Ka'b al-Ahbar, qala, telah berkata, allamani, telah diajarkan kepada aku, abi, bapa aku, At-Tawratah, kitab Taurat, illa sifran wahidan, katanya. Illa sifran wahidan, kecuali satu muka surat. Ya. Kana yakhtimuhu wa yadkhiluhu sunduq. Dan ada pun dia baca, ya, bapa aku ni mengajarkan kepada aku kitab Taurat sampai habis. Ya. Kecuali satu muka surat. Wa yadkhiluhu sunduq, dan dia ambil tu satu muka surat, dia masukkan di dalam apa? Di dalam almari ataupun laci, disimpan. Falamma mata abi, setelah bapa aku mati, fatahtu, maka aku buka almari tersebut, laci tersebut. Fa idza fihi, yang mana di dalam laci tersebut ada satu lembar surat, ya, muka surat kitab Taurat tersebut. Fa idza fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman, yang mana di dalam kitab Taurat yang disembunyikan oleh bapa aku satu muka surat tersebut, dijelaskan di dalam kitab Taurat, ya, akan keluar nabi akhir zaman. Mauliduhu bi Makkah, lahirnya itu di kota Makkah. Wa hijratuhu bil Madinah, dan dia itu berhijrah ke Madinah. Wa sultanuhu bisyam, dan diketahui nabi ini adalah nabi akhir zaman, penghulu segala nabi, bisyam, dengan negeri Syam. Kita buka balik sejarah, Nabi SAW ikut ayahnya Sayyidina Ali, Abu Talib, pakcik nabi, kan, ke mana? Ke bumi Syam untuk berniaga. Dan Nabi duduk, kan, di bawah sebuah pohon. Tahu-tahu datang seorang pendeta yang nama dia Buhair, yang jelaskan, ini siapa? Dia tanya Abu Talib. Oh, Abu Talib bilang, ini anak aku. Bohong, dia bilang. Ha?
bohong, ini bukan anak kau, kata. Maka dijelaskan oleh Abu Talib, ah, ini anak saudara aku, nama dia Muhammad bin Abdullah. Bawa balik dia, simpan dia, jaga dia. Kenapa? Sebab di dalam kitab Taurat aku pernah baca, ini orang ni, orang ni yang kau bawa, budak ni yang kau bawa ni, ya, anak kecil, anak muda yang kau bawa. Sebab waktu tu Nabi usianya muda, ya, ya, yang namanya Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam ini, ciri-cirinya seorang Nabi tu ada. Maka bawa balik, simpan, jaga, ya. Sebab kalau orang tahu ini Nabi akhir zaman, ya, nanti nyawanya terancam. Maka dibawa balik. Maka betul, ya, di dalam kitab Taurat sesuai dengan apa yang kita baca sekarang ini, ya, orang-orang yang menyembunyikan, ya, isi kandung di dalam kitab Taurat. Nah, kalau ini dia sembunyikan, ya, sampai-sampai dijelaskan, ya, dijelaskan berkenaan tentang apa? Tentang tentang apa? Apa Imam Abdul Rahman Ad-Dibaghi ini jelaskan tentang apa? Tentang sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam, rambutnya, ya, apa nama, apa nama, bentuk tubuh badannya, dan dia adalah khairul anbiya, nabi yang paling baik, wa ummatuhu khairul umam, dan umat adalah umat yang paling sempurna. Masya-Allah, la ilaha illallah, yukabbirunallaha ala kulli syarafin yusufuna, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, oh la ilaha illallah. Ini Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Nabi kita, subhanallah, la ilaha illallah, ya. Maka apabila orang-orang yang tidak mau beriman seperti ini, maka mereka akan mati dalam keadaan kafir. Dan bila mereka sudah kufur dan mati dalam keadaan kafir, mereka mendapatkan laknatnya Allah, laknatnya malaikat, dan laknatnya manusia semuanya. Dan mereka kekal di dalam api neraka, dan azab di dalam api neraka mereka tidak akan mendapatkan keringanan, dan mereka azabnya itu tidak akan dilambat-lambatkan oleh Allah Taala. Ya? On the spot juga, apa kata bahasa orang Indonesia, kontan dibayar langsung, ya. Ha, ya. Dibayar langsung. Ha, tak ada hutang-hutang, no kredit-kredit. Ha, on the spot, tunai, tak ada qada punya. Ha, hal kata gitulah dia. Ya. Mereka yang kafir, yang mati di dalam kekufuran, padahal sudah datang keterangan Allah kepada mereka, tetapi mereka lebih mengutamakan kesesatan dari petunjuk. Mereka juga mendapat laknatnya Allah, malaikatnya, laknatnya malaikat dan malaikat, dan laknatnya manusia seluruhnya. Mereka senantiasa di dalam kutukan itu hingga hari kiamat. La ilaha illallah. Yang maksud khalidina fiha, ya, khalidina fiha, berarti apa? Mereka akan kekal di dalam api neraka. Kekal di dalam api neraka berarti apa? Tak dikeluarkan. Tak dikeluarkan. Terus diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Habib Abdullah Al-Jufri memperjelaskan maksud daripada hukum melaknat makhluk Allah ini. Satu, dijelaskan tidak diharuskan melaknat sesuatu makhluk kecuali yang sudah ditetapkan oleh Allah. Ha? Maksudnya apa? Laknatnya Allah ini tidak akan turun kepada hambanya kecuali ada yang pertama adalah memang dah ditetapkan oleh Allah Taala. Makhluk Allah Taala ni pasti dia sampai bila-bila laknat di situ. Dia kena kutuk je kerja dia, cukup dia. Apa dia? Iblis. Ha, ya. Kerana mereka yang kafir itu belum dipastikan kekafirannya melainkan apabila ia mati di dalam kufur. Kalau iblis memang dah sah sudah, apa? Aduh mubin, musuh ketat. Ah, ini iblis. Ya. Kita pun jangan salah faham. Ya. Iblis ini asal usulnya malaikat. Di dalam tafsir dijelaskan siapa namanya, Azazil namanya. Ya. Dan iblis ini, ya, dijelaskan juga oleh sebahagian ulama tafsir, apa dia? Ketua segala malaikat. Ha. Biasanya kan kita belajar tauhid kan malaikat Jibril alaihissalam, betul tak? Tapi ini dulu Azazil ini ketua segala malaikat. Dan ibadah dia bagaimana? Dia kalau jalan setapak, dia stop. Nanti dia akan sujud. Dia akan sujud lama, bertahun-tahun dia sujud, sampai Allah perintahkan dia bangun, dia sujud, baru dia bangun.
Dia kalau rukuk, dia dia kalau dah, dia kalau jalan setapak, dia berhenti, dia ibadah pada Allah Ta'ala. Dan dia, dan dia tak akan stop ibadah tersebut sampai Allah perintahkan baru stop. Ini iblis, ya. Ini iblis. Tapi kenapa nama dia tukar jadi iblis? Ya, seperti apa yang kita tahu, dia tidak mau mengikuti perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, dalam Al-Quran jelaskan, fasajadu illa iblis. Maka semua malaikat sujud pada Nabi Adam. Sujudnya malaikat itu pada Nabi Adam itu pada saat tersebut, bukannya malaikat sujud dengan malaikat itu mengaku Nabi Adam ini Allah, tidak. Tapi Allah perintahkan malaikat untuk sujud kepada Nabi Adam kerana untuk memberikan penghormatan, hormat kepada Nabi Adam. Tapi iblis tak mau hormat Nabi Adam. Ya, khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar. Kau menciptakan dia daripada tanah dan kau menciptakan aku daripada api. Jadi pada waktu tersebut juga Allah pun kutuk iblis ini, laknat malaikat Azazil ini, maka namanya iblis. Ada juga ulama mentafsirkan iblis asalnya ablasa yublisu iblisan. Iblis, ya. Walaupun dia, ada sebahagian ulama jelaskan dia itu perkataan bahasa Arab, tapi kita jangan main-main dengan perkataan bahasa Arab ni. Siapa nama anak awak? Iblis. La ilaha illallah. Eh, saya dengar awak dapat anak perempuan. Siapa, siapa nama anak awak? Siti Iblis. Hey, la ilaha illallah. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Tak mau, tak mau, tak mau. Ya, walaupun dia bahasa Arab. Ya, walaupun dia bahasa Arab. Ha, kita kena faham pada jemaah sekalian. Ada orang main suka-suka saja. Tak boleh. Ya, ha kata. Yang kedua pula, boleh melaknat mereka yang kufur secara umum dengan tidak menunjukkan kepada seseorang kafir yang tertentu. Kadang-kadang laknatnya Allah Subhanahu Wa Taala ini turun kepada suatu kaum yang mana kaum tersebut, ya, secara apa, mereka yang kufur secara umum dan tak ditujukan kepada spesifik, ya, spesifik individu, tak diturunkan secara umum. Ha. Maksud laknat ini kutukan Allah Ta'ala. Kutukan Allah Ta'ala ni boleh berupa macam-macam. Boleh berupa balak, boleh berupa wabak, ya. Kadangkala yang problemnya satu, tapi satu kaum kena gara-gara seorang ni. Ha, itu maksudnya. Yang ketiga, boleh melaknat ahli maksiat. Boleh kita nak benci, nak kutuk orang-orang yang berbuat maksiat ni, boleh. Ya. Tapi bagaimana? Secara umum, yang ini bukan khusus untuk seseorang saja. Kita nak, kita mungkin kita nak apa? Ya, kadang-kadang bila orang tu marah, dia sumpah sekalian orang, kan. Engkau lah. Engkau, bapa engkau, datuk la haula wala quwata illa billah. Dengan kau pergi keturunan-keturunan, lah, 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 tak boleh, orang tak boleh, tak boleh, tak boleh. Ya, tak boleh macam itu, tak boleh. Ha, ya, tak boleh. Sebagaimana yang telah ternyata dalam hadis-hadis umpama mengutuk pencuri, peminum arak, dan sesuai dan sesiapa yang terlibat dengan arak, pemakan riba, ya, pembuat tatu atau berbin dan berbintikan orang yang bukan bapaknya dan sebagainya, tak boleh. Ha. Ya. Kita tak tahu asal-usul orang ini adalah. Ha, itulah engkau, kan. Anaknya tu, kan. Engkau bin siapa? Engkau binti siapa? Memang muhan la haula wala quwwata illa billah. Tak boleh. Kadang-kadang marah kita. Ha, tak boleh, tak boleh. Tak boleh. Jadi bagaimana? Ya, tengok. Al-Habib memperjelaskan kepada kita, almarhum Habib Abdillah memperjelaskan kepada kita, kita nak marah orang, ya, marah orang, kalau nak marah orang, marah secara umum. Hop, yes. Selesai. Dengan tanpa kita tujukan marah itu kepada seseorang, tak boleh. Sebab apa? Dia pun manusia juga, jadi kita kena jaga aib. Melainkan kita panggil lewat Tuhan, sini mari kau. I want to meet you empat mata. Ha, tu lain cerita tu. I want to meet you empat mata, sekejap lagi dia keluar, dua-dua mata hilang, nasib dah takut. Ha, maksudnya begitulah. Dan sekiranya kalau kita sudah tahu
orang ini buat suatu benda yang tak betul. Contohlah dia buat maksiat. Tengok kan dia buat kat sini kan. Apa dia buat kat sini? Ya, minum arak, ya, makan riba, buat tatu, ya, mencuri ataupun berzina ataupun maksiat apa dia buat sekalipun. Kita dah tahu dia buat satu maksiat, apa seharusnya kita buat? Jangan kita sebarkan maksiat tersebut. Ini salah kalau kita sebarkan maksiat. Ya. Dapat video, dapat apa, dapat cerita, dapat gambar. Terang-terang maksiat dah. Ya. Tapi kita sebarkan. Lah, haram tak boleh. Seharusnya maksiat habis. Apa maksud saya? Bukan tutup, delete, habis, selesai. No more. Tak tahu. Dah. Tak. Ini syok pula kita boleh bagi-bagi, ya. Ya, katakan awak bagi saya, lepas tu ya awak bilang dengan saya, ustaz jangan share dengan orang lain tau. Bagaimana awak boleh percaya yang saya ni tak share dengan orang lain? Sekali kalau saya terhantar pada awak pula, share pada awak pula. Ya. Kadangkala bila saya mendapatkan satu artikel yang bagus, ya. Kadangkala bila walaupun itu artikel yang bagus, saya nak share pun kadang-kadang saya fikir-fikir, share tak nak. Sebab apa? Ini kalau share walaupun benda baik, takut nanti orang tersinggung ke apa ke apa ke. Sudahlah, tak payah share lah. Jadi bagaimana? Apa saya buat? Nanti saya hanya post dekat dalam Facebook. Bab umum, kita tak tuju pada siapa-siapa. Tapi kalau saya share dekat WhatsApp, berarti apa? Saya khususkan kepada grup ini. Umum kan? Akan tak? Tapi yang namanya maksiat, dia tak maksiat. Tak boleh kita nak apa? Kita tak boleh, alah tak apalah ustaz, dia sekali-sekali aja. Hei, mana dia cerita saya sekali? Mana dia cerita saya sekali? Tak boleh. Maksiat. Yang dinamakan maksiat, mesti stop. Stoplah maksiat tu. Stoplah maksiat tersebut. Finish tu sampai sini. Mesti apa? Tapi dah jelaskan pada kita, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih. Barang siapa di antara kamu yang menyaksikan, ya, dapat tahu ini adalah maksiat, jadi apa buat para jemaah sekalian? Falyughayyirhu biyadih, kata Nabi SAW. Maka ubahlah dengan tangan. Tangannya apa? Dengan kekuasaan. Dengan kekuasaan. Bagaimana? Ya, mungkin kita dah dapat tahu, kita marah orang tersebut, cegah orang tersebut. Ha. Ya. Panggil dia sini. Eh, sini kau. Aku nak cakap dengan kau. Terus terang kau. Top cakap. Itu lepas tu perkara dia. Happy tak happy? Dia bebasal kau tahu. Maksiat, stop. Kalau dah buat dengan itu pun tak boleh juga. Apa kata Nabi? Fa'illam yastatik fabil lisan. Dengan lidah. Dengan lidah ni apa? Cakap sama dia. Tell him. Aku dah tegur kau sekali tau. Tolong jangan buat lagi, eh. Lisan pun tak jalan juga. Apa kata Nabi? Ya. Fa illam yastati fa biqalbi. Kalau dengan lidah pun dah tak lurut, ya, dah tak boleh, dengan hati. Dengan hati tu bagaimana? Dengan hati ya kita doakan dia mudah-mudahan dia stop itu maksiat, dan dengan hati lagi kita benci dengan perbuatan maksiat. Tak suka kita dengan perbuatan maksiat, ya. Kalau dengan hati pun tetap dia buat maksiat juga, kata Nabi, zalika dha'ful iman. Itulah dia golongan orang-orang ataupun kelompok ataupun individu seseorang ini yang imannya lemah, habis rosak tadi. Tengok, Nabi kasih contoh dalam hadis tersebut ada tiga: tangan, lidah, hati. Last sekali Nabi jelas apa? Ni orang yang lemah imannya. Berarti apa? Kalau kita lihat dari hadis Nabi SAW tersebut, Nabi tak mengajar kita untuk sokong perbuatan tersebut. Tak boleh sokong. Tak boleh sokong. Walaupun itu maksiat bagaimana, tak boleh sokong. Wrong. Haram. Finish, selesai. Alah ustaz, tak ada apa-apa ustaz. Dia bukan minum satu botol, dia satu sudu je. Hari ini satu sudu, besok dua sudu, lusa setengah cawan. Lepas tu bukan dah cawan dah, pakai jug. La ilaha illallah. Lepas tu dah bukan jauh, pakai barrel yang kau minum. La haula wa la quwwata illa billah. Haa, tu dia. Hati-hati, tak boleh. Sebab itu kadang-kadang
bila perbuatan maksiat ini Allah dah jelaskan dari dalam Al-Quran. Apa? Jangan kau dekat-dekat dengan zina. Apa ya? La taqrabu zina. Jangan dekat-dekat dengan zina. Perzinahan ni maksiat. Jadi boleh kita faham, kalau dah zina ini Allah melarang kita untuk dekat-dekat, apatah lagi maksiat yang lain. Ya, kalau dalam bahasa Melayu macam inilah, jangan main dengan api, nanti diri sendiri terbakar. Ha, macam tu lah. Jangan. Sampai ulama-ulama pun memperjelaskan, Habib Abdullah Haddad memperjelaskan, Imam Ghazali rahimahullah ta'ala pun memperjelaskan, banyak ulama-ulama memperjelaskan. Kalau kita tahu, ya, jalan yang kita jalan itu ada maksiatnya, apa kata mereka? Kalau kita yakin kita jalan walaupun ada maksiat dan kita takkan terlibat di dalam maksiat tersebut, dan dengan kita jalan tu maksiat tu boleh hilang, maka jalan. Tapi kalau kita takut yang kita ni akan terkena maksiat tersebut, ya, percikan tu akan kena kepada kita, maka hindar, jangan jalan tu, jalan itu, jalanlah cari jalur jalan yang lain, walaupun jalur yang lain itu memenatkan dan lebih panjang dan lebih susah dan lebih lama. Walaupun ini jalan shortcut, biar tak kena jam, tapi kalau gara-gara shortcut ni boleh kita terlibat dengan maksiat, biar kita ambil long cut, biarkan jam pun tak apa. Hakata, begitu cara dia. Ya. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita semua dari maksiat. Allah lindung kita daripada maksiat. Allah selamatkan kita daripada apa? Gambar-gambar, video-video, artikel-artikel yang maksiat. Ya. Kadang-kadang ada baiknya juga, betul juga. Apa? Ya. Ini benda ni, ini handphone ni, dia banyak benda tak baik. Ada orang langsung apa? Menghukumkan. Tak payah panggil apa? Ada baiknya. Dulu sewaktu baru-baru saya ada dekat Hadramaut dulu, baru-baru dulu belum ada iPhone lah, ya. Dulu seingat saya dulu satu handphone yang popular, ya, yang berlumba-lumba orang pakai, Nokia dengan Ericsson. Ya. Lepas tu baru keluar Sony Ericsson, ya. Ada Ericsson. Tak salah saya dulu saya nak pergi Hadramaut, Abang Ramli belikan saya Ericsson T-Tech. Ya, boleh. Ya. Ericsson T-Tech. Ya. Dekat Hadramaut belum ada lagi handphone. Belum line handphone, belum ada lagi. Jadi kita apa? Ambil Singtel. Ya. Dulu yang ada Singtel M1, tak ada circle, tak ada apa lagi tu. Starhub tak ada, semua tak ada tu. Singtel je. Kita ambil dual band. Ya, minta-minta dekat Yaman boleh lah pakai. Kali sampai Yaman tak ada. Ya. Saya tanya dengan Habib Abdul Ghazal Junaid, Habib kata, "Habib, how is this my mobile? Oh, this one still, we in Yemen, we still don't have this one. Maybe after 3-4 years we will." Ya, sebab negeri Yaman, negeri apa dulu apa dia salah satu negeri miskin, ya, Yaman, ya. Salah satu negeri miskin. Tahu-tahu bila ada line handphone, ada line handphone, dulu cuma ada SMS saja dulu. MMS tak ada, WhatsApp tak ada, line apa ke depan, Facebook semua, semua tak ada. Semua tak ada. Ya, ada SMS saja. Dan SMS itu hanya boleh dikirim dalam negeri Yaman saja. Luar Yaman tak boleh. Setelah itu boleh dikirim luar Yaman. Dah saya dah boleh SMS dengan mak saya dah, apa ke depan, kerbau. Ya. Belum keluar lagi undang-undang di Darul Mustafa. Tahu-tahu dah makin banyak budak-budak pakai handphone. Akhirnya, ya, keluar satu undang-undang. Budak-budak yang ada handphone tak boleh bawa masuk musola. Time solat, time apa ada kelas, time maulud, time sembahyang, semua tak boleh pegang handphone. Simpan dekat bilik semua. Simpan di almari masing-masing. Ya. Bila dah ada undang-undang macam itu, simpan di almari masing-masing. Bila time rehat, suruh rehat, semua tak rehat, sibuk dengan handphone.
Dia tengok berapa banyak SMS masuk. Lepas tu dia ada game pula dengar tak? Makin macam tu, kalau dah makan makin panjang, makin macam mana? Mas sibuk macam-macam. Ya, sibuk macam-macam. Macam-macam. Ya. Akhirnya berubah. Berubah lagi undang-undang. Apa dia? Pelajar-pelajar tak boleh pakai handphone. Bodoh. Ya. Tak boleh pakai handphone. Akhirnya apa? Keluar satu undang-undang, so, siapa bawa handphone sini minta sini. Disimpan di sekolah. Kasih waktu seminggu sekali ataupun sebulan sekali, nah boleh pegang handphone. Itu pun tengok rekod macam mana. Sembayangnya 5 waktu bagaimana? Apakah dia masbuk tidak? Kalau masbuk lambat takbiratul dengan ihram dengan imam denda begitu. Ya. Kelas ikut kelas macam mana? Ya, dia ikut kelas ke absent ataupun dalam kelas macam mana? Dia attend kelas tapi tidur ngantuk macam mana? Ha, lepas tu exam dia macam mana? Bagus ke tak bagus? Dia check satu-satu semua. Ha. Ya, dalam tempoh satu bulan berapa kali dia keluar sekolah? Dia pergi pasar lah, jalan-jalan lah, apalah. Kalau lebih daripada 2 kali, 3 kali, oh, tak boleh. Dia bilang, ya, apa ini student, seorang pelajar, sibuk-sibuk nak keluar jalan-jalan dekat pasar. Student buka pasar bukan tempat student. Masjid adalah tempat student. Kelas agama, kelas adalah tempat student. Student tak payah pergi pasar, jangan sibuk. Ya, keluar satu undang-undang. Akhirnya apa? Memang betul. Ada benda tak baik ni. Kalau tahu digunakan dengan cara baik, tak apa. Aku nak masak asam pedas macam mana, okey kita buka YouTube, oh macam ni. Itu tak apa. Ini sekarang na'udzubillah min dhalik, wala hawla wala quwwata illa billah. Picit satu butang, tam, habis. Aib orang terbuka, maksiat ini gitu, ini gitu. Dulu kita dengar orang itu membuka aib orang dengan ucapan. Sekarang apa? Bukan dengan ucapan. Ni. Sibuk dia dengan inna lillahi wa inna ilahi raji'un. Dia boleh mengumpat hal orang dengan jari na'udzubillah min dhalik. Isyhadah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Dulu tak ada handphone, bagus kita sembahyang Allahu Akbar, relax, tak ada apa-apa. Sekarang handphone, Allahu Akbar. Baru kucik, kita dah Ar-Rahman Ar-Rahim. Lupa, gara-gara vibrate, ganggu. Sebab tu kadang-kadang sebagian daripada, ya, kadang-kadang saya kalau pergi sembahyang Jumaat, kadang-kadang saya tinggal kan. Tak tahu kan, dia tinggal kan handphone, tak otak. Ya. Akhirnya pulang, dia cakap, eh, I WhatsApp you, you dapat tak? Dalam? Tak ada, I tak dapat. Why? I tak bawa handphone. Tak nak bawa handphone. Tak puas. Kacau. Kalau kita tahu menggunakan dia untuk kebaikan, tak apa. Tapi takut digunakan akhirnya jadi kepada salah jalan. Nah, ini bahaya. Hakikat. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita semua. Ayat yang ke-163. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Wa ilahukum, dan Tuhan kamu adalah Tuhan yang esa. Wa ilahukum, dan Tuhan kamu, ilahun, Tuhan wahid yang esa. La, ada sebagian ulama mentafsirkan wahid itu bukan satu. Esa, esa kat sini. Kenapa tak ditafsirkan ataupun diterjemahkan satu? Sebab satu itu adalah numeral, berbilang. Ya, adat. Numbers. Jadi dia kalau ada satu, dia akan jadi dua. Dia kalau ada dua, dia akan jadi tiga. Dia ada tiga, dia akan jadi empat. Takkan Allah Ta'ala itu beradat, berbilang. Sebab itu sebagian dari ulama jelaskan, lah, maksud wahid, oh, bukan satu. Tapi apa? Esa. Tapi untuk selain Allah, ini berapa banyak? Wahid, satu. Okey, boleh. Sebagian ulama jelaskan demikian. Ya. Tapi kalau untuk memberikan penjelasan tentang Allah, lebih baik wahid itu diartikan esa. Ya. Ha, tengok dijelaskan dekat tafsir yang saya ada ini.
Ya, wahid dia apa, ilahun wahid, Tuhan yang esa. Apa dijelaskan? La nazir lahu fi dhatihi wala fi sifatihi. Ya, la nazir lahu fi apa? Yang Allah Subhanahu wa taala itu sifat satu, kalau kita bilang satu ni, dia ada sifat satu ni. Satu ni one sifat dia. Ya, satu. Kalau satu dia akan jadi dua. Ha, jadi bagaimana? Sifat satu ni tak apa? Sifat satu nak dikhususkan untuk Allah taala ni tak kena. Kerana apa? Nanti akan timbul masalah-masalah kefahaman-kefahaman. Kalau satu, kenapa tak dua? Kenapa tak tiga? Kenapa tak empat? Ha. Sebab itu ulama-ulama jelaskan apa? Tak boleh disamakan dengan zat satu ataupun sifat satu. Tak boleh. Esa, sini selesai. Esa, hakata. La ilaha illah, tiada Tuhan melainkan dia. La, tidak ada. Ilaha, Tuhan. Illah, melainkan ataupun kecuali. Huwa, ialah dia. Dia tu apa? Ya, dhamir huwa tu balik kepada Allah. Yang mana diterangkan bagaimana huwa tersebut? Allah itu bagaimana diterangkan? Ar-Rahman, yang Maha Pengasih. Ar-Rahim, yang Maha Penyayang. Ha. Ya. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Tengok kat sini dijelaskan. Yang dimaksudkan dengan wahid satu itu, ya. Kalau kita artikan satu, dia sebenarnya wahid itu artinya bagaimana? Laisat murakkabah. Dia tidak murakkab. Apa arti murakkab? Dia tidak tersusun. Ha, murakkab. Walaysa li ahadin dzatihi wala fi sifatihi, ya. Dan dia juga bukan bersifat dengan sifat zat yang sesuai dengan satu. Ailaysa sifatu mutaaddidah min jinsin wahidin. Dan dia juga tidak bersifat dengan seperti jenis-jenis sifat yang satu yang berbilang, tidak. Ya. Dengan makna annahu laisa lahu ilman wala sam'an ila akhirah. Dengan difahamkan, boleh kita faham dekat sini, yang dimaksudkan wa ilahukum ilahun wahid. Wahid itu dia bukan dua, dia bukan mempunyai pendengaran yang dua, dia bukan mempunyai penglihatan yang dua, mata dua, telinga dua, tak boleh. Dia tak boleh kita senang cakap yang dinamakan esa tunggal. Dia tidak boleh disifatkan dengan sifat manusia, tak boleh. Senang cakap bukan sifat manusia je, tak boleh disifatkan dengan sifat makhluk. Ada tempat kali tu. Kalau kita bilang manusia, selain daripada makhluk, selain daripada manusia, ada makhluk yang lain. Apa? Tumbuh-tumbuhan, pokok, daun-daunan. Selain daripada manusia dan pokok-pokok, apa dia? Ada lagi haiwan, binatang. Binatang macam mana? Darat ke laut? Ha, ini semua. Ini semua sifat. Sifat macam gini tak boleh kita nak samakan, nak tentukan dengan Allah Taala, tak boleh. Ha, ya. Kan ada orang tu menentukan, ada sebahagian keterangan-keterangan memberikan penjelasan bahawasanya Allah itu bersifat seperti sifat makhluk, tak boleh. Ya, tak boleh. Dulu pernah saya jelaskan, ya. Salah satu daripada sifat wajibnya Allah Subhanahu wa taala, apa tu? Qiyamuhu bi nafsihi. Berdiri dengan sendirinya. Ya. Macam mana Allah berdiri? Ah, ini kita nak kena tahu. Ya. Salah satu dimaknakan berdiri dengan sendirinya juga boleh kita maknakan apa nama, seperti orang itu apa qiyamuhu bi nafsi ini, ya, kalau kita nak samakan dengan makhluk, padahal tak boleh tau, salah. Contoh,
boleh berdiri. Macam mana kita berdiri? Kita bangun menggunakan kaki. Berarti apa? Kita berdiri menggunakan bantuan. Apa bantuan kita? Kaki. Baik, kalau orang itu tak ada kaki, baik. Problem juga pada jemaah sekali. Sekarang kita nak sifatkan berdiri dengan sendiri. Oh, berarti diri ya. Kita diri berarti Allah pun diri gini lah. Baik. Kalaulah kita jelaskan Allah berdiri pun macam manusia berdiri, okey. Kita ada kaki ya. Kita ada kaki. Apa sifat kaki? Kulit, ada bulu, ada kuku, kan ya? Kalau kita keluar daripada rumah kita, perlu apa itu kaki? Pakai stokin, pakai sepatu. Baik. Kalau kita samakan Allah berdirinya Allah dengan berdirinya kita, makhluk, agak-agak Allah pakai stokin apa? Kalau Allah dah pakai socks, stokin, Allah pakai shoes, what type of shoes Allah pakai? Skechers, Adidas, Amro, New Balance, Oh, kaki dia sakit lah, okey lah. Dia pakai apa? Skor lah. Ini tak masuk akal. Kita manusia ni perlu kaki untuk berdiri. Tadi saya bilang sifat, salah satu sifat kaki ada kuku. Baik, kalau lama kelamaan kuku kita macam mana? Dia makin panjang. Dan makin panjang ada apa? Bila kita potong, celah-celah ada apa? Tahi kuku. Pelik tak pelik baju masker ya? Agaknya kalau dah kuku Allah tu panjang, Allah pakai nail clipper apa? Nail clipper apa? Apa tu? Yang orang perempuan pergi tu cantikkan kuku apa namanya? Pedikur. Agak-agak Allah pergi kira kat mana? Jadi tak masuk akal, tak boleh. Kita tak boleh nak mensifatkan Allah dengan sifat makhluk. Tak boleh sama sekali. Maha suci Allah Subhanahu wa taala. Daripada bersifat dengan sifat makhluk, Maha suci Allah Subhanahu wa taala. Jadi senang cakap, kita tak boleh samakan Allah dengan sifat makhluk. Makhluk memerlukan Allah, Allah tak memerlukan. Apa maksud saya makhluk memerlukan? Baik. Kita berdoa kan? Ya Allah, ampunkan dosa-dosa aku. Kita berdoa kan? Kita berdoa pada siapa? Berdoa pada Allah. Berarti apa? Kita memerlukan Allah. Kita mengharapkan Allah Ta'ala. Kita pernah dengar tak Allah doa? Ya? Wahai manusia, ampunkan aku. Allah tak memerlukan kepada itu. Tapi kita memerlukan kepada Allah Ta'ala. Ini perlu untuk kita faham. Kadang-kadang orang ya, macam tak kena lah kalau dia nak tafsirkan Allah itu bersifat dengan sifat manusia. Walaupun pada zahir ayat Al-Quran itu dijelaskan ya, wa ilahukum ilahun wahid. Walaupun wahid itu punya satu, tapi tafsir jelas apa? La muta'addida. Dia apa? Tidak berbilang. Laisat muta'addida. Dia tidak berbilang sama sekali. You kalau bilang one, there will be two, there will be three, four, five, six. How? How boleh? Wrong. Setelah itu dijelaskan la ilaha illahu. Tadi saya jelaskan la tidak, ilaha ya, la tiada, ilaha Tuhan, illa kecuali ataupun malaikat, huwa. Apa maksud ni? Ai la ma'buda bihaqqi mawjud illa huwa. Apa dia? Tidak ada yang kita sembah dengan haknya dan tidak ada yang wujud kecuali dia lah Allah Ta'ala. Sama juga kita sebut la ilaha illallah. Tidak, la tidak ada, illa Tuhan,
illa kecuali melainkan Allah. Jadi apa maksud la ilaha illallah? Tidak ada Tuhan yang wajib disembah melainkan Allah. Apa lagi mana la ilaha illallah? La maujuda illallah. Tidak ada yang wujud kecuali Allah Ta'ala. Apa lagi maksud la ilaha illallah? La maqsuda illallah. Tidak ada yang tidak ada yang ia bertujuan kecuali tujuannya hanya kepada Allah. Tersahih bila. Ini dia. La marzuqa illallah. Tidak ada yang memberi kita rezeki kecuali Allah lah yang memberi kita rezeki. Tidak ada yang hidup, tidak ada yang mati kecuali Allah lah. Allah, Allah, Allah. Maksud mati itu Allah yang menghidupkan kita, Allah yang mematikan kita. Tengok, kalau kita manusia ada permulaan dan ada penghabisan. Ada beginning, ada ending. Kadang-kadang manusia tu dia ada apa? Dia ada to be continue, ya, series of movie, ya. Allah kita tak boleh samakan. Allah ada beginning, Allah ada ending. Allah ada series continue. Oh, susah ni kalau ada macam gini ni. Berarti kalau Allah ada ending, berarti apa? Allah akan mati. Agak-agak kalau Allah mati, siapa nak uruskan dia semua? La haula wala quwwata illa billah. Sebab itu para alim ulama kalau mereka mengajar tauhid, ya, sebahagian dari mereka memperjelaskan apa? Sudah, tauhid jangan dalam-dalam. Yang penting sudah, kalau sudah dijelaskan di dalam kitab tafsir begini-begini sudah, kita jangan cuba fikir-fikir gali-gali. Nanti jadi gila. Sebab itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam memperjelaskan apa? Tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi dhatillah. Ya. Berfikirlah kamu, bertafakurlah kamu, ambil faedahlah kamu. Ya. Ambil ibarat, ya, ambil apa? Ambil pelajaran, ya, fi khalqillah, di dalam setiap ciptaan-ciptaan Allah. Contoh kita ambil pelajaran dari sebahagian ciptaan-ciptaan Allah. Kita ambil, okey, kita tahu ikan, ya? ikan yang hidupnya di air, mungkin di laut ataupun di sungai. Kalau ikan itu bertelur bagaimana? Telur ikan sedap tak? Sedap. Tapi bila ikan itu bertelur, oh, panjang lah tu kan. Cuba kita beli telur ikan, kita goreng selalu patah kan. Macam mana kita tengok dekat dalam? Biji-biji kecil-kecil. Itu semua telur kan? Itu semua telur. Tengok ciptaan Allah Ta'ala. Pernah kita dengar tak? Oh, tahun depan dekat Singapura, satu pasar Singapura tak ada ikan. Apa pasal? Laut tak ada ikan. Makin banyak kita beri ikan, makin banyak kita makan ikan, makin ada ikan. Masya Allah. Tengok, ikan seekor tapi dia berani, dia mampu bertelur dengan satu telur, tapi dalam dia banyak telur. Itu semua ikan. Itu semua telur ikan. Kita manusia macam mana? Kita manusia itu masuk bertelur. Macam mana manusia itu beranak? Ha? Jarang sekali kita dengar manusia itu apa? Melahirkan kembar. Biasanya manusia melahirkan apa? Satu. Kalau kembar mungkin dua, tiga ataupun jarang kita dengar. Dengan ikan kita kalah. Kita tengok lagi, ambil iktibar dari ciptaan-ciptaan Allah Ta'ala. Kita tengok pokok. Ada sebahagian daripada pokok tersebut, ya, dari daun sampai ke batang, sampai ke akar, semua boleh makan. Bahkan kalau kita ambil itu daun dengan batangnya dan akarnya, bila kita bersihkan, kita potong halus-halus, tabur di lauk, masukkan dalam lauk ke nasi, bila makan tergigit sedap. Apa namanya? Daun ketumbar. Betul-betul. Cuba kita masak, akarnya tu kita potong, buang. Tak
sedap. Cuba akal juga ambil masalah. Sedap wangi. Ha, tengok. Ini daun tumbah. Ya. Manusia kalau tak mandi, wangi tak wangi? La ilaha illallah. Ya. Bau mulut sudah tak boleh tahan. Bau rambut tak boleh tahan. Bau ketiak lagi. La hawla wa la quwata illa billah. Kadang-kadang kita sendiri buka baju, buka seluar, buka kain. Ya Allah, bau aku macam gini. Kau pekongnya. Ha? Masam pahit. Allah. Betul tak betul? Maksudnya? Ambil iktibar. Tengok, kita ambil iktibar daun-daun lagi. Sebahagian daripada daun, ya, sebahagian daripada daun, kita campak je. Ya. Lepas 2-3 hari, seminggu, 2 minggu, dia hidup banyak. Apa dia? Kangkung. Pernah nampak tak orang tanam kangkung? Campak itu je kangkung. Ya. Kalau di kampung-kampung, ya, saya ingat dulu waktu saya belajar dekat pondok, ambil kangkung kat mana? Tepi sungai, campak gitu je. Biasa hidup kangkung dulu. Ya. Angkat, bersihkan, bersihkan, nasi masak, masukkan kangkung ke dalam. Terus dia layu, ambil sambal dengan kangkung makan. Saya tak sedap, tadi ulam. Angkat kan? Cuba manusia ambil campak kat laut. Kalau pandai renang hidup, orang macam saya tenggelam tu mati. La ilaha illallah. Baru semalam saya pergi laut dengan budak-budak kita, eh. Kat laut tu saya ingat ada kelapa. Saya tengok mak tinggi-tinggi pun semua tak ada kelapa. Saya tengok tu pokok kelapa. Tersenyum saya seorang. Siapa tegur saya? Budak-budak tu. Ustaz, ha. Happy je tengok pokok. Dalam hati aku sempat juga pula. Ya. Kenapa saya senyum pada jemaah sekalian? Rumah saya ini tingkat 17. Macam mana boleh ada air? Ada pipe, ada pump. Buka pipe. Itu pokok kelapa tinggi lah. Oh, cuba tebang tu pokok kelapa. Batang pokok kelapa tu cuba tengok tengah-tengah. Ada pipe tak? Tak ada pipe. Buah kelapa. Potong. Dalam ada air lah. Minum. Manis lah. Manis. Mana datang gulanya? Mana datang gulanya? Tengok dekat batang pokok. Ada pipe yang khusus ini, ini gula untuk masuk ke kelapa. Tak ada. Ada sebahagian daripada kelapa bagaimana? Ambil sudu. Boleh makan. Manusia, kalau dari kecil sampai ke besar dia begitu je. Tak ibadah tak apa. Ya? Tak sembahyang tak apa. Ya? Ada manfaat ke tak? Tak ada manfaat dia. Ha? Tak mandi tak apa, ada manfaat dia. Nak pegang kita geli je, eh, tak mandi. Nak tengok pokok kelapa bangun jalan, mandi pergi laut, patah balik. Ada. Ada. Manusia yang tidak mahu bertakwa kepada Allah Ta'ala, tidak mahu belajar, tidak mahu menimba ilmu, boleh dapat manfaatnya, tak dapat manfaatnya. Tu kita pernah tengok. Eh, kelapa ni pandai lah, kenapa? Kelapa ni baru balik daripada universiti. Ada. Tak ada. Tapi kelapa boleh memberi manfaat kepada orang. Manusia ni Rasulullah jelaskan tafakkaru fi khalqillah. Kita tengok ciptaan Allah Taala. Manusia ni sudah macam-macam manusia. Ada manusia yang pandai, ada manusia yang bodoh. Jadi apa? Yang bodoh ni mesti jumpa yang pandai, belajar. Yang pandai ini perlu didik kepada yang bodoh. Tapi problem sekarang dah bodoh suruh belajar tak nak, bengong. Ha, ambil kau. Ya. Yang pandai pula tak nak mengajar yang bodoh. Kenapa? Sombong dengan ilmunya. La ilaha illallah. Jadi bagaimana? Si bodoh gila, si pandai pun bongok ambil kau. La hawla wa la quwata illa billah. Seharusnya kita mengambil iktibar. Jadi apa? Rasulullah suruh kita ambil iktibar dari makhluk ciptaan Allah. Supaya apa? Kita ini antara makhluk dengan makhluk saling memerlukan. Ya. Kita perlu makan sayur-sayuran. Tak ada badan tak sihat. Perlu makan buah-buahan. Tak ada badan tak sihat. Perlu makan daun-daunan, sayur-sayur. Perlu makan daging-daging, apa? Isi ayam, ikan, daging perlu. Tak ada tak sihat.
oh no, I don't eat fish, don't eat meat, don't eat I eat sayur je, vegetarian je, cepat mati kau. Pun sebaliknya, oh tak, saya sayur tak makan, la ilaha illallah, senang kau kena penyakit. Oh saya buah semua tak makan, ambil kau orang kan bagus senang. La haula wala quwwata illa billah. Ada orang tu la ilaha illallah. Seharusnya kita ambil iktibar. Agak-agak kalaulah Allah Subhanahu wa taala ya mengharamkan kita apa? Mengharamkan kita makan kambing, ayam, daging, ayam, ikan, apa yang kita boleh makan ni? La ilaha illallah. Silap-silap kita macam apa? Macam apa? Macam apa? Orang makan orang pun Allahu Akbar. La haula wala quwwata illa billah. Hakadha gitu dia para jemaah sekalian. Dan Nabi yang salah jelaskan apa? Dia teruskan hadis tu apa? Wala tafakkaru fi dhati. Tadi Nabi mengajar kita untuk apa? Ambil iktibar dari ciptaan Allah Ta'ala. Dan jangan kamu cuba-cuba mengambil yang tibar. Jangan cuba-cuba kamu berfikir tentang zatnya Allah Ta'ala. Agak-agak Allah tu berdiri macam mana ya, kita belajar Tauhid, bila kaunuhu basiran ya, Allah Ta'ala tu maha melihat. Agak-agak Allah tu tengok macam mana Ada Allah pakai mata tak? Sekarang Allah pakai mata, saya pakai mata. Sekarang kalau saya buka cuai mata, blur mata, tapi saya pakai cuai mata. Pernah dengar tak Allah Ta'ala pakai mata blur? Macam mana? Cuma mata apa nak pakai? Contact lens apa nak pakai? Hakata, begitulah dia para jemaah sekalian. Ya, wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illahu ar-Rahman ar-Rahim. Allah Subhanahu wa Taala yang maha memiliki sifat ar-Rahman, maha memiliki sifat ar-Rahim, maha penyayang, maha pengasih. Nanti kita sambung ya, insyaallah nanti kita sambung tentang Ar-Rahman Ar-Rahim ya. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa Ar-Rahman Ar-Rahim. Nanti kita sambung tentang Ar-Rahman dan Ar-Rahim, bagaimana tafsirannya ini. Ada insyaallah dah jam 9:30 deh. Wallahu a'lam. الفاتحة أن الله يعفو عنا وعن والدينا وعن أولادنا وعن مشايخنا وعن معلمينا وعن أهل الحقوق علينا وعن جميع المسلمين وأن الله يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح والتوبة النصوح وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزي والزلل وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب عنا غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن وأن الله يرزقنا القبول والإقبال والفوز بالرضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد وأن الله يحفظنا وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ومن يعتادون الرواح والقراءة في هذا المكان الشريف وتوفاهم الموتى أن الله الكريم يغفر لنا ولهم ويختم لنا بالحسنى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وغرابة لنا في ديننا معنا للكثر أنثى وذكر
Rabbi wafiqna wafiqhum lima tarzaji qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhilal kiya ulama nadha bi khairi wa nakfa kulla shar Rabbana aslih lana kulla shu'ur wa akhirra bi rida minka al-uyun wafdi anna Rabbana kulla tuyun wa abla an ta'tiyana rusulun manun wa afir isdur anta akramu man satar وصلاة الله تخشى مصطفى من الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب وصحبه قرار اللهم اهدنا بهداه واجعلنا ممن يسال في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فأنتم علينا توبة نغسل لكل حوبة واستر لنا عوراتي وأمن روعاتي واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو ذرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عند الحبي وآله وصحبه ذلك الشيء صحبي والحمد لله بالبلي والتناهي آمين.